Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'adda lil mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul azizul ghaffar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafal mukhtar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulikan nabiyil ummi sayyidina wa maulana Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar wa ala alihil anwar wa ashabihil akhyar wa man tabi'ahum bil ihsani illa yaumil qarar. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman aqama faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan kaum muslimat nyang geupeumulia lé Allah. Marilah saban sabe garisan pujoe geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah. Kiranya Allah mantong geusinggah umu panyang keupada geutanyoe banmandum. Kiranya Allah mantong geusinggah nikmat pang ulée nikmat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Lé Allah nibak malam nyang beurbahagia nyoe ka lheueh geubri keuseumpatan dan keuseuhatan seuhingga ka dapat tabeurkumpol di payong Darsaadah nyang teucinta. Di likot nibak nyan lom, salawat dan saleuem seumoga lé Allah beugeulipatn gandakan, beugeucurahkan keupada Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, sahabat-sahabat beliau, dan tabi' tabi'in, ulama salaf dan ulama khalaf, serta ulama nyang ka lheueh neuteruskan perjuangan Rasulullah. Ta'zim penghormatan ulôn tuan kepada Al-Fadil Al-Mukarram Abuya di Lampôh Pala, Walid, beserta Abon di Cot Bada. Allahummaghfir lahum. Óh lheueh nyan teuma, ta'zim penghormatan ulôn tuan keupada bandum dewan guru nyang ka rela neubantu, neusumbang teunaga, jiwa maupun pikiran demi lancarnya pendidikan Darsaadah di Teupin Raya. Dewan hakim nyang ulôn peumulia, para peunonton nyang ulôn bangga. Nibak malam nyang beurbahagia nyoe, ulôn tuan keuneuk peusampoe bacut ubat nyang meungeunai teuntang keutamaan seumahyang. Dan beutateupeue lé geutanyoe dilée, seumbahyang nyoe meurupakan keuwajiban tieb-tieb manusia. Seumbahyang nyoe meurupakan pang ulée ibadah. Seumbahyang nyoe meurupakan ibadah nyang paleng teristimewa. Pakon lôn peugah meunan? Allah geuwahyukan seumbahyang nyoe seucara deungon istimewa cit, yaitu deungon seucara Isra dan Mi'raj. Dan seumbahyang nyoe bisa meucegah peurbuatan keuji dan peurbuatan mungkar. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sungguh sembahyang nyoe mencegah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Surat Al-Ankabut ayat 35. Man timbul pertanyaan. Timbul pertanyaan, pakon ureuëng peubuet sembahyang tiep-tiep sabe? Buet maksiet hana kureueng, buet mungkar sabe-sabe geupeubuet, karena peue? Sembahyang hana bereh. Sembahyang hana bereh. Ha. Sembahyang hana bereh. Jeuet geuseumbahyang, geuturi rukun qalbi, geuturi rukun fi'li, geuturi rukun qauli, tapi bak meusuci kureueng. Jeuet geuseumbahyang, cara manoe junub tan geudôh. Jeuet geuseumbahyang, geumudu hana geudôh. Jeuet geuseumbahyang, najis meuligan bak badan. Maka bék peudaleh mak, bék peudaleh yah geujok aneuëk bak beuet. Mangat dituri droe, mangat dituri droe. Dan ka lheueh, meunyoe ka lheueh dituri droe, jadi ka jeuet dipeukeunalkan droe bak gob. Maka beutaingat lé geutanyoe rukun Islam na limong boh peukara. Salah saboh daripada limong, yaitu sembahyang limong watée nyang ibaratkan lé Rasulullah sebagai tiang agama. "As-salatu imaduddin, faman aqama faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad adamaddin." Sembahyang nyoe nakeuh tiang agama. Soe-soe nyang peubuet sembahyang beurati lé jih ka rhoh ditegakkan agama. Dan soe-soe mantong nyang ditinggai sembahyang beurati lé jih ka lheueh diruntuhkan agama. Peubuet sembahyang meurupakan pondasi dasar keuimanan sidroe ureuëng. Seubalik jih tatinggai sembahyang, nyoe meurupakan bukti nyata geutanyoe ka tapeudeuh droe teuh kafé. Karena na hadis bainal kufri wal imani tarkus salati. Antara iman dengan kekufuran nyoe keuh bak masalah tinggai-tinggai sembahyang. Bak masalah tinggai sembahyang. Berarti ureuëng-ureuëng nyang tinggai sembahyang nyoe, ureuëng nyan ka mendekati kafé. Ka mendekati kafé. Sebagai Islam KTP, Islam nenek moyang. Beutateupeue lé geutanyoe, sembahyang nyoe nakeuh cahaya, dan cahaya nyoe diterangkan bagi, diterangkan nyoe perbuatan nyang gét dan nyoe perbuatan nyang gét, nyang brok. Tatkala watée ka lheueh dipeudeuh meunan, berarti tanyoe jak nyang gét, jak nyang gét. Peue na neuteupeue peue fadilah daripada ureuëng-ureuëng nyang jaga seumayang? Na neuteupeue dan peue siksaan nyang geubri lé Allah bagi ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumayang? Na neuteupeue? Peureulée teupeue? Ha, peureulée teupeue deungoe beugét. Dalam kitab Az-Zawahir nyang ka lheueh geunukilkan lé Ahmad bin Hasan Al-Haitami, geupeugah lam hadis nyan, "Man hafadha ala salati aqmarahullahu bil khamsi khisalin, yurfa'u syiqul asyi wal adzabul qabri, wa yu'tihillahu kitabahu biyaminihi, wa yamurru ala siratil kal barqi, wa yadkhulul jannah bighairi hisabin." Man hafadha ala salati aqmarahullahu bil khamsi khisalin. Bermula siman yang disembahyang ia nyaman. Yang dijaga ia nyaman di ateueh sembahyang akan geupeumulia lé Allah deungon limong boh peukara. Deungon limong boh peukara. Dan teuma limong boh peukara nyan, yurfa'u syiqul asyi. Geupeujiôh lé Allah daripada wéh weueh udeb. Geupeumudah rezeki lé Allah, karena peue? Geupeumudah jih ka ingat keu Allah. Ka item peubuet ibadat keu Allah. Nyang keudua, wal adzabul qabri, terhindar daripada siksaan kubur. Nyang keulhèe, wa yu'tihillahu kitabahu biyaminihi. Geujok singoh buku catatan amal ibadah jih deungon jaroe. Nyang keupeuet, wa yamurru ala sirati kal barqi. Melintasi siratal mustaqim lagèe kilat. Nyang keulimong, Wa yadkhulul jannah bighairi hisabin. Nyoe na kheueh cita-cita geutanyoe banmandum, yaitu syeuruga. Geubri lé Allah singoh tamong syeuruga tanpa hisab. Dan peue na neuteupeue lom peusiksaan bagi ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumayang. Bagi ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumayang, geupeugah dalam hadis, "Wa man tawahana bisalawatil aqabahullahu bi khamsi asyaratan uqubatan. Khamsu fid dunya, wassalasu indal mauta, wassalasu indal mauti, wassalasu fil qabri, wassalasu indal jaujihi minal qabri." Soe-soe mantong nyang tinggai seumbahyang akan geuhuköm lé Allah deungon 15 boh siksaan. Toh 15 boh siksaan? Limong boh di dalam donya. Nyang keuphon, nyang keuphon geupeugah beureukat umu hana. Nyang keudua, bak muka ureuëng nyan amai saleh hana lé. Jadi, lampu pih ka udeb, tacok keusimpulan. Tacok keusimpulan, nyang keuphon taseumbahyang lé geutanyoe. Tajaga seumbahyang, karena ureuëng-ureuëng nyang jaga seumbahyang geupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyan akan meudapat cahya nur dalam hati, nur bak muka. Dan nur tatkala geubangkit singoh lé Allah, dan ureuëng nyan akan geupeusapat lé Allah, karena bukti bahwa ureuëng nyan ahli syurga. Maka geupeusapat lé Allah sajan-sajan para nabi-nabi, sajan-sajan para siddiqin, sajan-sajan para syuhada. Dan keubalikan jih ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumbahyang nyoe, maka lé Allah akan geubri lé ureuëng, akan geupeusapat ureuëng nyoe sajan-sajan ureuëng-ureuëng nyang meurapat, nyang meudapat murka Allah lagée Karun, Fir'aun, Haman, Ubay bin Khalaf. Maka ureuëng nyan hana bukti bahwa ahli syurga. Jadi, maka lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.